Иншаллагь, никягьдин тарсар давам ийизва. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Агакьнава чун тай-туьш ва мус никягь кьатӀ жеда ва яки мус кьатӀ авуна кӀанзава. Яни никягьдал сад-садаз гьибур я дуьз къвезвайди, лайихди ва яки тай-туьш туширди. Ина зайиф гьадис ава, Пайгъамбардин гаф туш, عليه الصلاة والسلام. 64 лагьай ва вад лагьай риваятар я. Лугьузва хьи, арабар арабриз лайих я ва лукӀвиляй азад хьанвайбур лукӀвиляй азад хьанвайбуриз, анжах тек са пекер цазвай уста ва яки гьижама ийизвай уста галачиз. Гьелбетда, им Пайгъамбардин гаф туш, عليه الصلاة والسلام, къвезвай гьадисдиз тамаш, 46 лагьай гьадис. ФатӀима, Къайсан руш, Аллагь рази хьуй адалай, амма Абдулгьамид ва яки Агьмад лугьудай са сагьабидин юлдаш тир, гьада пуд тӀалакь гайидалай кьулухъ, вични сеферда аваз, яргъа аваз са инсан ракъурна тӀалакь ганвай тир. Ва гьада са савкьват яз мух ракъурнавай тир, дишегьлидиз хъел атана Пайгъамбардин патав фена шикаят ийиз, عليه الصلاة والسلام. Пайгъамбарди лагьана хьи, ليس لك عليه نفقة. А итимдин хиве авай туш ваз кӀвал-югъ гун ва яки тӀуьн-хъун гун, пуд тӀалакь хьана там гьадакай хкатайдалай кьулухъди. Ахпа адалай кьулухъ Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, а ФатӀимадиз Ибн Умм Мактуман кӀвале идда гуьзетун эмир гана ва лагьана хьи, жуван идда, яни вичин пуд варз, пуд гьейз куьтягь хьайидалай кьулухъди. Ахпа са пуд варцар алатайдалай кьулухъди и ФатӀимади атана Пайгъамбардиз лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, вич кӀанзавай пуд кас ава лагьана. Абу Суфьянан гада Муавия ва Абу Жагьм ал-Хатабани ва гьакӀни Усама бин Зейд. Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام, амма Абу Жагьма къуьнелай ланш эцигзавай туш. Яни пара дишегьлияр катадай итим я. Ва амма Муавия кесиб са инсан я, мал-девлет авачир, вун Усама бин Зейдаз вач. Ва ФатӀимадиз и кӀвалах кӀан хьанач. Ам лукӀвиляй акъатнавай инсан я, има эсил-несил авай, тӀвар-ван авай къурайшрикай тир и дишегьли. Ва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, кьвед лагьай сефер мад лагьана: انكحي أسامة. Усамадиз вач вун. Ахпа и дишегьли, яни Аллагьдиз ва адан Расулдиз муьтӀуьгъ хьана фена ам. Ва Аллагь Таалади и карда хийир ва берекет гана. Гьатта адаз ам акьван пара кӀанзавай тир, адакай акьван хуш атана хьи, гьадал дамахизвай тир ва лацу пехилвалзавай тир. Яни и гьадисди ачух-ашкар къалурзава хьи, яни миллетриз килигзавай туш, девлетлу кесибдаз килигзавай туш, хъсан кӀвалах, везифе, кеспи авай-авачирдаз килигзавай туш. Квез килигзава диндиз, имандиз килигзавайди. Усама бин Зейд, رضي الله عنه, Зейд бин Гьарисан гада я. Кьведни лукӀ яз, лукӀвиляй азад хьанвайбур я. ЯтӀани Расулуллагьдиз, صلى الله عليه وسلم, ам акьван пара кӀанзавай тир. Адаз حب رسول الله лугьузвай тир, яни виридалай пара кӀанзавай рикӀ алай гада лагьай чӀал я. 100000 асгьаби алаз Арафатдай хъфидайла, магъриб хьана хъфизва, Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, Усама гуьзетиз гьанал акъвазнава. Анкай са чӀулав къамарал, тӀиш-дуьз тушир са гада атана. Бязи Йемендин арабри лагьана: гьим патал гуьзетзавайди я лагьана. А гаф лагьана кӀанзавай тушир абуру. Расулуллагь, صلى الله عليه وسلم, гьам гуьзетиз акъвазнаватӀа, 100000 инсанни гуьзетиз акъвазна кӀанзавай тир. Ва гьа гаф лагьайбур эхирдай тарихдай чаз акуна муртад хьанвайбурукай хьана, Аллагьди вичи саламатрай. Усама бин Зейд, Аллагь рази хьурай адалай, ам гьим я чидани квез, куьрелди лугьун, Къуръанда тек са сагьабидин тӀвар кьунва Аллагьди, гьадан гада я. Яни иман эгьли, дин эгьли, салигь инсан тирвиляй Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай ва гьадаз килигна Расулдизни пара кӀанзавай тир, عليه الصلاة والسلام. Яни винелай акьван иер туш лугьуз, азад хьанвай лукӀ я лугьуз, ФатӀимадиз эвел физ кӀанзавачир, амма Расулуллагьдиз муьтӀуьгъ хьана, фена ва акуна хьи, им хъсан инсан тир. Ахпа Аллагь Таалади и карда пара хийир гана, берекетлу авуна ва адаз ам пара кӀан хьанай. Гьикьван паб итим хизанар авайди, чпин хесетриз, амалриз килигна пара кӀан хьана физвайди ва яшамиш жезва, ва бахтлу жезва, шад жезва. Ва гьикьван мал-девлетдиз ва яки иервилиз килигна алдатмиш хьана къачурбур, кӀвалахар чӀур хьанвайди, кьил тӀар хьанвайди. За лугьузвач, гьа иервилизни килигна кӀанзава, гьамни герекзавайди. Амма дин эвела я. Ва гьакӀни фикир гана, стха, и гьадисдиз, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди Муавия кесибди лагьанва. Яни гьам алачир чкадал гьадакай раханва, гьадаз хуш хъувун тийидай гаф лагьанва. Кесиб инсан адаз фимир лагьанва. Муькуьдани лагьанва хьи, папар катадайди, гъиле ланш авайди гьамиша. Яни именно гьадаз ван атаназ хьуй, хуш хъувун тийидай гаф я. Винелай килигай гъибет хьиз я, амма шариатдин ихтияр авайди. Вучиз лагьайтӀа им аманат я. Уьмуьрдин месэла гьялзавай вопрос я. Важиб я, фарз я, чуьнуьхар тавуна вуч аватӀа лагьана кӀанзавайди. Яни сада атана лагьаназ хьи, чан стха, флан кас руш къачуз кӀанзава заз, ваз вуч чида? Ачух лагьана кӀанзавайди. Чуьнуьхарна жедач. Им гъибет гьисабзавай туш, има фарз тир ибадат я. ВакӀан чун, إن شاء الله, архайин рахада и тӀалакь хьана, яни чара хьана, иддат кумайдаз кӀвал-югъ ва тӀуьн-хъуьн гузвайди, гьелбетда, гъвечӀи аялар галаз чара хьанваз хьайитӀа, гьелбетда, аялрин вичин гьакь гузвайди я чӀехи жедалди. Ва я ки дишегьли кӀвачел залан яз чара хьанваз хьайитӀа, гьелбетда, адаз килигзавайди я. Гьатта пуд тӀалакь хьанвайдазни Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه ва Абу Гьанифади, رحمه الله, лугьузвайди хьи, кӀвал-югъни гузвайди ва тӀуьн-хъуьнни гузвайди я, амма иддат кахь-катдалди. Далил вичи лагьайла, лугьузвайди я, Къуръанда бес лагьана эхир Аллагьди سبحانه وتعالى: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم. Абуриз, а тӀалакь хьанвай дишегьлийриз кӀвал-югъ це, куьн гьина яшамиш жезватӀа, яни куь кӀвалера. Гьелбетда, лагьай чӀал туш гьа пуд тӀалакь хьанвайди, ам адахъ галаз сад-садаз акваз, сад-садахъ галаз ихтилатариз, санал яшамиш жезва адан иддат хкатдалди. Ва ам чара дишегьли я гьа, ада гьижаб алукӀзавайди, ам кьилди яшамиш жезвайди. Виридалай хъсан я вообще маса мягьледа кӀвал гайитӀа адаз, иддат хкатдалди. Мад тикрарзава, и пуд тӀалакь хьанвайдаз кӀвал-югъ гана кӀанзавани, тӀуьн-хъун гана кӀанзавани, яни иддат хкатдалди, яни и гьадисда ачух-ашкар къалурзава хьи, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام итимдин хиве авач лугьузва, амма гьелбетда гайитӀа хъсан я. Има хилаф авай месэла, إن شاء الله, архайин рахада чун. Ва амма са тӀалакь ва я ки кьве тӀалакь хьанвайди ва вичин иддадин вахт хкатнавачирди, гьелбетда, ижмадал адаз тӀуьн-хъун ва кӀвал-югъ гузвайди я. Ва гьакӀни гъуьл дуьньядилай фенвайди тӀуьн-хъун затӀ гузвачтӀани, амма кӀвале амукьзавайди я та вичин иддат кахь-катдалди. Иддат качна лагьанай, пуд варз ва я ки пуд гьейз я, кӀвачел залан яз хьайитӀа, гъвечӀи жедалди. Ва и месэлаяр, إن شاء الله, архайин гегьенш рахада чун. 1007 лагьай гьадис, Пайгъамбарди вуч лагьанай, عليه الصلاة والسلام: يا بني بياضة أنكحوا أبا هند وانكحوا إليه. Эй Баядадин рухваяр, и Абу Гьиндаз руш це, ва я ки гьадан рушарни къачу. Сагьабайри лугьузва хьи, ам гьажжам тир лугьуда, яни гьижамадин уста тир. Яни а девирда гьижамадал машгъулди, яни адан кеспи везифа гьана я. И кӀвалахдиз хъсан килигзавачир, има ужуз са кӀвалах, кесиб са инсан хьиз килигзавай тир. ЯтӀани Пайгъамбарди вуч лагьана, عليه الصلاة والسلام, адаз руш це ва я ки гьадан рушар къачу лагьана, ва я ки гьадан гададиз рушар це. Яни и гьадис субут я хьи, имандиз килигзавайди, диндиз килигзавайди я, жибиниз, кӀвалахриз, везифадиз, кеспидиз ваъ. Ва гьакӀни тамашзавай туш, вун лезги я, вун урус я, вун араб я, ваъ. Диндиз килигзавайди, имандиз килигзавайди я, такъвадиз килигзавайди я. Гьужурат сурадин 13 лагьай аятда Аллагь Таалади вуч лагьанвай: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Гьакъикъатда квекай виридалайни Аллагь Тааладиз мукьвал, яни Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай, виридалайни гьуьрмет авайди гьим я, виридалайни квекай Аллагьдиз тӀаат пара ийизвай, Аллагьдикай кичӀеди я. Лагьанач гьа, виридалайни хъсанди Мекка агьли, Медина агьли, араб, лезги, ваъ. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисар, 1008 ва 1009 лагьай гьадисри, эгер лукӀ дишегьли азад хьаназ хьуй ва адан итим лукӀ яз хьайитӀа, дишегьлидиз ихтияр авазва гьадак кумукьдай ва я ки хкатдай. Яни гьадаз уьмуьрдин юлдаш яз амукьайтӀани жеда, ва я ки имамдин патав фена, къазидин патав фена, вичиз кӀан хьайитӀа кьатӀ авуртӀани жеда, иддат хкатайла кьулухъ вичиз масадаз хъфиз кӀан хьайитӀа ихтияр авазва. 1010 лагьай гьадис, Фейруз лугьудай сагьабиди дин кьабулай вахтунда, адаз кьве юлдаш авай, кьведни хий вахар тир. Яни исламдилай вилик гьа чин тийиз хьанвайди. Ва Пайгъамбардин патав атана лагьана хьи, я رسول الله, за дин кьабулнава. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام лагьана адаз: طلق أيتهما شئت. Ваз гьим хуш ятӀа, гьим кӀанзаватӀа, гьам тур, муькуьдаз тӀалакь це лагьана. Яни сад тур. Ан-Ниса сурадин 23 лагьай аятдани Аллагь Таалади ачух-ашкар вуч лагьанвай: وأن تجمعوا بين الأختين. Кьве вах санал, яни са вахтуналди кьведни юлдашар яз гьарам я квез. Гьелбетда, и эвела сад къачуна, гьам адакай хкатайтӀа, ахпа къачуз жезвайди. 1011 лагьай гьадис, Саламадин хва Гъайлан лугьудай сагьабиди дин кьабулайла, адаз 10 паб авай тир ва вирида дин кьабулнавай. Мугьаммад пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام и кардикай ван атун кумазни лагьана хьи, ваз кӀандай кьуд туна, муькуьбуруз тӀалакь це лагьана. Муькуьбур чара ая лагьана, кьуд тур. Гьадис имам Агьмад, Тирмизи ва масабуру риваятнава. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالىди Папар сурадин пуд лагьай аятда вуч лагьанвай: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Папарикай квез гьидакай хуш къвезватӀа, гьим кӀанзаватӀа, кьвед, пуд, кьуд къачуз жеда. Гьелбетда, яни бедендин ва мал-девлетдин алакьун аваз хьайитӀа ва пуд лагьай шартӀни авайди я, яни кьвед лагьай, пуд лагьай къачуз хьайитӀа, Гьа папарихъ галаз адалатлу жеда лагьана шариатди къалурнавайвал, справедливость. Аллагь Таала вуч лагьанвай гьа аятда: فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Эгер гьа папарихъ галаз гьабурун юкьва адалатлу жедач лагьана кичӀезватӀа, ятӀа сад къачу. Ва и гьадисда аквазва хьи, яни има са жи дин исламда авай туш, има исламдилай вилик жагьилиятдани арабриз ва я ки гъейри арабриз авай адет тир ама. Яни са папалай пара къачун. Ва жи динда аватӀани, амма чи халкьар и кардал гьазур туш, пара четин месэла я. Гьелбетда, герек атана, месела, садай юлдаш начагъзаваз, алакьзавач, итимдиз къуллугъ жезвач, чпин разивал хьана кьвед лагьайди къачуртӀа, пара гуьзел нуран винел нур кӀвалах я. Ва я ки, месела, гъвечӀибур жезвач, уммет еке авуна кӀанзава, аялар хьана кӀанзава, чпин разивал хьана кьвед лагьайди къачуртӀа, нуран винел нур я. Ва я ки дишегьлиди фикирна вичин итим гунагьриз ават тавун патал, вичи фена а кардиз куьмекназ хьуй, лапни гуьзел я. Ва за насигьат ийизвайди и кар чинеба ихьтин кӀвалахар тавурай. Дишегьлийриз а иман авач, къапарай акъатиз авазва. Лугьузва хьи, за дин инкарзавач, динда авай шей ама, амма ревность я лугьуда, вичин гъейрет я лугьуда. Гъейретдизни вичин гьадди часпар авайди я кьван, итимдизни вичин гьахъар авайди я, ихтияр авайди я. Аллагьди саламатрай, я Аллагь, чи халкьар, чаз иман гуй, я Аллагь. Бязи вахариз Аллагьди гьидаят гурай. Вичин жаман авайди гуз кӀан жедач, вичин къапан авайди кас акӀусна масадаз гуз кӀан жедач. Вичин итим беден ва жибинал мумкинвал авайди я, са шумуд кӀвалар ава. Уммет чӀехи хьурай, гьарамрикай яргъал хьурай лагьана и кардал куьмек гузвач. Бязи вахтара жезва итим лап къуватлу я, дишегьли лап зайиф я. Гьарамриз ават тавун патал кьвед лагьайди кӀанзава. Ва рази жезвач. Вучиз лагьайтӀа лугьузва, ам диндал слабо я ва адалатлу жедай туш лугьузва. Яни ихьтин шикаятарни жезва. Пара четин месэла я, чи халкь и месэладал, яни гьазур туш. Пара стхаяр, вахар и месэладал къапарай акъатзава. ГьакӀ хьайила и кӀвалахар анжах меслятдал, разивилел хьана кӀанзавай кӀвалахар я, ва и имамрал, чирвал авай инсанрал и месэлайрал атайлани, гьар са хизандиз кьилди дериндай килигна кӀанзавай месэла я. Вич са затӀ тушиз, вичиз са чирвал авачиз, Аллагьдикай кичӀезвачиз, я вичин хизан гьазур тушиз, за чинеба икӀда, за акӀда лугьуз, ихьтин инсанриз вач къачу лугьуз насигьатар гана жедач. Пара четин месэла я, Аллагьди вичи саламатрай. 1012, 13, 14 лагьай гьадисри къалурзава хьи, итимни кас мусурманар тушиз, ибурукай сада дин кьабулназ хьуй, месела, дишегьлиди дин кьабулназ хьуй, ва абур чара хьана кӀанзавайди я, сад садаз гьалал туш. Ва идан иддадин вахт хкатайла кьулухъди, яни, месела, пуд гьейз хьана ва я ки кӀвачел залан яз хьайитӀа, аял хьайила кьулухъди, масадаз хъфиз кӀан хьайитӀа, хъфиз жезва. Гьатта итимди тӀалакь ганвачтӀани, развод ганвачтӀани. Вучиз лагьайтӀа ам мусурман туш, адаз гьалал туш ам. Амма дишегьлидивай хъфин тавуна ида дин кьабулдалди гуьзе тавуртӀани жезва. Са шумуд йис фейитӀани, никягь цӀийи хъувун тавуна гьадаз хъфиз жезва. Фикир це гьадисдиз, имам Агьмад ва масабуру риваятнава, Мугьаммад пайгъамбардин руш, عليه الصلاة والسلام, Лакъит лугьудай ва я ки Аль-Къасим, машгьур тир Абул-Ас ибн Рабиъ, яни пайгъамбардин езнедикай хкуд авур тир, гьарам я лагьана, ругуд йисалай гьадаз хганвайди, никягьни цӀийи хъувунвай туш. Яни Зайнаба гуьзетнава вичин итимди дин кьабулрай лугьуз. Дин кьабулайла гьадаз хганвайди. Никягьни цӀийи хъувунвач. Вучиз лагьайтӀа Зайнаб масадаз хъфенвачир. Ва амма жумгьур алимри лагьанва хьи, яни пара пай алимри лагьанва хьи, эгер юлдашди дин кьабулна, итимди дин кьабулнавачиз хьайитӀа, адакай ам хкатзава, яргъал жезва, вучиз лагьайтӀа ам адаз гьарам я эхир. Ва иддадин вахт хкатдалди тӀуда дин кьабул тавуртӀа, никягьдикай хкатзава. Яни никягь чӀур жезва. Яни, месела, са йисалай дин кьабулна, гьадаз хъфиз жедани, жеда, амма никягь цӀийи хъувуна кӀанзава лугьузва. Амма чна кӀелай гьадисдин винелай аквазва хьи, никягь цӀийи хъувун тавуртӀани гьадаз хгуз жезва. والله أعلم, яни саламатвал я, гьадаз хъфиз кӀан хьайитӀа, никягь цӀийи хъувуртӀа, лапни хъсан. Амма дин кьабулун кумазни адакай яргъал жезвайди гьа. Вучиз лагьайтӀа Аллагь سبحانه وتعالىди Мумтагьана сурадин 10 лагьай аятда вуч лагьанвай: فلا ترجعوهن إلى الكفار. А папар, дишегьлияр кафиррив вахкумир лагьанва. Вучиз? Яб це. لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. А папар а кафир итимриз гьалал туш, а кафир итимар и муъмин папаризни гьалал туш. Яни им абуриз, абур ибуриз сад садаз гьалал туш лугьузва Аллагьди. Яни ада тӀалакь гана, развод гана, ганач, фаркь авай туш. Дишегьли дин кьабулнаваз мусурман яз, муъмин яз, а кафир итимдивай адаз чӀехивал жезвай туш. Ам адан агъа туш. Пуд лагьай гьадисдиз тамаш, эгер дишегьлиди фад дин кьабулна, вахт хкатдалди, иддадин вахт хкатдалди, амма ада никягьдик кумазва эхир. Яни примерно пуд варз алатдалди итимди дин кьабулназ хьуй, абур итимни паб я ва санал яшамиш жезвайди я, никягьни цӀийи хъийизвай туш. И кьиссада дишегьлидиз чиз-чиз вичин идда хкат тавунваз, итимди дин кьабулнаваз масадаз хъфенва. Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام а кьвед лагьайдикай хкудна сад лагьайдаз хганва, никягь хъувунвач. Яни никягь чӀур тахьанваз, идда вахт хкат тавунваз, атӀада дин кьабулнаваз чиз-чиз масадаз хъфенва. Генани адавай хъфиз жедай тир масадаз, эгер иддадин вахт хкатнавайтӀа, месела, кӀвачел залан яз хьайитӀа, аял хьанвайтӀа, ва яки пуд варз, ва яки пуд гьейз алатнавайтӀа. Ва амма итимни папа, яни гъейри мусурманар яз, кьведан санал са къуз дин кьабулназ хьуй, никягь цӀийи хъийизвай туш гьа. Ва хабарни кьазвай туш, яни 20 йис вилик куь никягь гьикӀ хьанвайди я, шартӀар дуьз хьанани, анал шагьидар алай тирни, вали алай тирни, ва са шейни хабар кьазвай туш. Вирида чизва хьи, има пабни итим я, всё, гьакӀ я, гьакӀ физвайди. Ва аяларни вири законный я. 1015 лагьай, 16 лагьай, 17 лагьай эхиримжи риваятар я. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام Алия лугьудай дишегьли къачурла, гьадаз мукьвал хьайила бедендин хам лацуз акунва. Пайгъамбарди лагьана хьи, عليه الصلاة والسلام: البسي ثيابك والحقي بأهلك. Жуван пекер алукӀна, жуван хизандин патав ахлад ая. Ва эмир ганай адаз магьарни це лагьана. И гьадис Гьаким риваятнава, амма зайиф риваят я. Сагьигь туш им. Алимри лугьузвайвал, яни Мугьаммад пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام ахлакьдикай туш лугьузва ма. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام виридалай чӀехи ахлакь сагьиб я. Яни Расулуллагьди عليه الصلاة والسلام а дишегьлидин рикӀ хадайвал гьа сятда икӀ лугьун мумкин туш лугьузва алимри. Кьвед лагьай риваят, Саид ибн Мусаййиб лугьудай табиинди риваятва, Умар ибн Хаттаба лагьанвалда, Аллагь рази хьуй адалай, гьи итимди дишегьли къачурдалай кьулухъ, эгер беден лацу яз акуртӀа, хам лацу яз акуртӀа, ва яки дели яз, мажнун яз хьайитӀа, ва яки къутур акатна, ихьтин азарар галаз хьайитӀа, эгер адаз, яни перде кӀевна, рак кӀевна, мукьвал хьанваз хьайитӀа, адан магьар вири вахкурай лугьузва адав, ва чара жезва, ва алдатмишарна ганвайвиляй, а харжарни ни алдатмишарнаватӀа гьадай къахчузва, гьадавай къахчузва. Ва гьакӀни и виридалай чӀехи табиинрикай тир, виридалай пара чирвал авай, асгьабривай тарсар къачунвай, и Саид ибн Мусаййиба лугьузва хьи, Али ибн Аби ТӀалибалай ихьтин риваят атанва: дишегьлидихъ галаз эвленмиш хьана, эгер адаз мукьвал хьуниз манивал жезвай азарар аваз хьайитӀа, эгер адаз мукьвал хьана галукьнаватӀа, магьар вахкана кӀанзава. Вири гьадав вахкана кӀанзава дишегьлидив, ва гьелбетда чара жезва. Ва гьакӀни риваят ава Саид ибн Мусаййибалай, Умара رضي الله عنه къарар кьатӀнавалда, и шегьвет амачир итим са йисалди дишегьлиди сабур авурай лагьана, гуьзетрай лагьана. Ахпа са йисалай ахпа дишегьлидиз гьакь авазва, яни никягь кьатӀдайвал имамди, къазиди. Эгер хабар кьуназ хьуй, яни гьихьтин айибар хьана кӀанзава хьи, гьихьтин азарар хьана кӀанзава хьи, дишегьлидиз ихтияр ава хьи, имамдин патав, къазидин патав фена, и никягь кьатӀдайвал. Ва яки итимдивай мус кьатӀ жеда, са машатвални авач. Алимри лугьузвайди, никягьдин макьсад чӀурзавай азарар аваз хьайитӀа, са машатвални авач итимдиз ва яки дишегьлидиз им, никягь кьатӀдай. Яни никягьдин эсас макьсадар вуч я? Яни рикӀ шад хьун, секин хьун, гьабурун арада инсандиз сад пара кӀан хьун, рагьмет хьун, мергьяметлу хьун, шегьветдин игьтияж кьилиз акъудун, гьарамрикай яргъал жедайвал, секин хьун, тух хьун. Ибур жезвачиз хьайитӀа, ибур чӀурзавай, ибуруз машатзавай, манивал ийизвай затӀар аватӀа, има никягьдин макьсад авач лагьай чӀал я. Яни хъел атана жезвач, алдатмишарна жезвач. И никягьдин макьсадар чӀурзавай айибар аваз гана жедач руш, лагьана кӀанзавайди. Эгер тапарарна ганаз хьуй, а харжар бубадай акъуд хъувуна кӀанзавайди. Ва са шакни авач, эгер дава-дарман авуна, лечение авуна, арадай акъуд жезвай азарар яз хьайитӀа, гьакӀ авуна кӀанзавайди. Ва гьакӀни чна лагьанай хьи, эгер тӀалакь гуз хьайитӀа, ибур кьатӀзаваз хьайитӀа, месела, айиб винел акъатна, дишегьлидиз мукьвал хьанваз хьайитӀа, магьар вири вахкана кӀанзава гьадав. Амма Абдуллагь ибн Аббаса лугьузва хьи, эгер рак кӀевнаваз, перде кӀевнаваз, вичи лагьайтӀа, зун адаз мукьвал хьанвачир ва тӀалакь гуз кӀанзава заз лагьайтӀа, магьар вири ваъ, са пай вахкана кӀанзавалда. Вучиз лагьайтӀа перде кӀевнава ва яки рак кӀевнава лугьуз. Къуръандин аят авайди, Аль-Бакъара сурадин 237 лагьай аятда лугьузва хьи, وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم. Эгер куьн никягь хьайидалай кьулухъди тӀалакь ганаз хьуй, абуруз мукьвал жедалди, абурук галукьдалди магьр ганваз хьайитӀа, магьрдин са пай вахцебуруз. Текрарзава. Никягь хьайидалай кьулухъ тӀалакь гуз хьайитӀа куьне, фаркь авач, айиб аваз, азар аваз, тӀалакь гуз хьайитӀа ва магьр ганвай тир, ва дишегьлийри галукьнавачтӀа, магьрдин са пай вахце. Гьелбетда, гьа магьр вири ваз хьуй лагьайтӀа, лапни хъсан я, са шакни авач. Ва чна лагьана, стхаяр, эгер дишегьлидик айиб галаз, азар галаз, тапарарна, лугьун тавуна ганаз хьуй, ахпа винел акъатайла ибур чара хьайитӀа, а магьрдин пул итимдай акъатзавай туш гьа. Гьа ни тапарарнаватӀа, а иеси акур рушан, гьадан хиве гьатзавайди. Ганвай магьр килиг элкъуьрна, а тӀалакь ганвай итимди къахчузвайди гьа. Эгер и руш ганвай иесиди чиз-чиз айиб аваз ва яки азар аваз ганваз хьайитӀа. ЯтӀани бязи алимри, Абу Гьанифа, Шафииди, رحمه الله, са риваят имам Агьмадан лугьузва хьи, гьада алдатмишар авунватӀани, яни кьилди харчар адавай къахчуртӀани, амма магьр дишегьлидиз вичиз къвезва лугьузва, вучиз лагьайтӀа дишегьлидин тахсир вуч я лугьузва. И азар аваз ва яки айиб аваз, вун мукьвал хьанва эхир лугьузва. Ва са шакни авач, ихьтин месэлайрал вичин магьр вахкана чара авун виридалай саламатвал я. Ва чи халкьарин арадани магьрни са гъвечӀи са шей я. Гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, гьа гьакӀ амукьна кӀанзавайди. Ва гьакӀни алимри лугьузвайди я, эгер гъуьлуьз фейила кьулухъди итимдиз шагьват авай туш, яни вичин итимвилин къуват вообще авачиз хьайитӀа, дишегьлиди са йисуз кьван сабурзава, ва себебар кьуна дава-дарман ийизвайди, ахпа акуна хьи, яни хийир авай туш, дишегьлидиз гьахъ авазва, чара жедай, вучиз лагьайтӀа дишегьлидин гьахъарикай я и месэладал. Ва гьакӀни эгер гъвечӀибур жезвачиз хьайитӀа, аялар жезвачиз хьайитӀа, гьам никягь кьатӀдай себеб язвани, алимри лугьузва, эгер и проблема итимдиз аваз хьайитӀа, дишегьлидиз никягь кьатӀдай ихтияр авазва тӀалабдай, яни къазидин патав, имамдин патав фена, никягь кьатӀдай ихтияр авазва ва ина са машатвални авач. Амма эгер гъвечӀи тахьун, аял тахьун проблема дишегьлида аваз хьайитӀа, ам рахкурдай шей туш, тӀалакь гудай шей туш. Чпин разивал хьана, кьвед лагьайди къачуртӀа, хъсан я. Риваят ава Абдурраззакь ва Саидан, ва Умараз ван атанвай тир адаз гъвечӀибур тежезвай итим тирди. Умар адавай хабар кьана хьи, вуна эвленмиш жедайла а дишегьлидиз хабар ганвайни лагьана, ваз аялар тежезвайди. Ваъ лагьайла, лагьана хьи, вач, фена адаз хабар це ва ихтияр це адаз. КӀантӀа ваз паб яз амукьрай, кӀантӀа вичиз амукь тавурай, яни гьадан ихтиярда тун лагьана. Яни гьадан ихтиярда тун лагьайла, яни къазидал, шариатдин мягькемедал вегьена кьатӀзавайди я, вичиз кӀан хьайитӀа, кӀан хьайитӀа, яшамиш жезва гьакӀа, والله أعلم. Ва гьа идалди тарс акъвазарда, إن شاء الله, къведай тарс, уьмуьрдин юлдашдихъ галаз гьикӀ хъсан яшамиш хьана кӀанзава, вуч ихтияр ава, вуч ихтияр авач, إن شاء الله, гуьзел рахада чун. Аллагьди вуч лагьанва ва Расулди, عليه الصلاة والسلام, вуч лагьанва, кьил акъудда ва илим къачуда чна, амал ийида, إن شاء الله. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.